Sustitución del filtro del ventilador de una impresora Videojet 1240. Con una llave Allen, afloje los dos tornillos de la tapa. Retire la tapa con cuidado. Retire el elemento filtrante usado del marco. Coloque el nuevo elemento filtrante plano dentro del marco. Vuelva a colocar la tapa y alinee los puntos de fijación. Sujete la tapa y enrosque los dos tornillos. Apriete los tornillos de manera uniforme y compruebe que la tapa quede firme y las ranuras de ventilación despejadas.